जेसेबो त्रिपुरा हास्तेनो केफे करी सनामनानि चाइटक थुं हास्ते हापां फियाबा सनामुई माया किसा मिसा borok rok ni bagui jesubo cafe kri tripura shnamna chaito thung asano taibo erma sake eri tongo cafe bai gadalai tongo omo haikeno nai mathang bodol rokbo chaito guino tongo cafe no yakak runani bagui o yakak mungni bising tuino salburong ni hai mia kok di salni Fungdam Cisa Jorawo Kolomchara Thanani Second OC Bida Debormani Tifang Bai Hellowan Chor Amchayo Borkochi Amchani Hapangni Jagawo Raida Sayatei Sidifang Kailemani Lukurak Sidifang Kailemani Koktemano Manino SI Bisujit Deborma Tai TSR Tai Mohila TSR Rogno Logyoti Athayo Thangi Nailekha Thangi Nailemani Yagulo 50,000 Hai Sidifang Tan Sulaikha Police dagi fang songra koktomano sukruboi taibo saiban kha hapang je wan sumung no tiyei cafe creative snamnani chaitok mani a wan sumung kisa kisa komori tok mani kisa suk lukorongni bagui fiaba o cafe mani khnai yakun khainai cafe bania khlai sidi fang kainai rogno omo haike deraru mani bai cafe bai tripura haste yakagnani phasing no thangi tongo hunoi khaklai jakha nukjak sijak lukorok bai আমার কাছে